Khulumkha chorokno lamsogo Borok Nowni salsani koktwma daio. Phaidi hinkhe tinini koktwmarok nai nailaino. Takalai bisini election go batai kapalai wngnairokno phainai 8 March Astabolo kaisa panani bisingtwi samai tangrojaknai. Aro oro phai manjak phainai hagarani PM Narendra Modi. মন্ত্রিসভার শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান। তো সেই উপলক্ষে এবার যেটা 2018-তে আসাম রাইফেলস গ্রাউন্ডে হয়েছিল, তো এইবার এটা আমাদের এই স্বামী বিবেকানন্দ যে ময়দানে এটা হতে যাচ্ছে এবং আমাদের সবার আদরণীয় এবং সবার প্রিয় আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আসছেন এই শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে। শুধু তাই নয়, আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজিও আসছেন এবং আমাদের গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি আসছেন এবং অন্যান্য যারা আমাদের যারা লিডাররা আছেন সর্বভারতীয় স্তরে, বিভিন্ন মুখ্যমন্ত্রীরা আসবেন বিভিন্ন প্রদেশ থেকে। তো সেই উপলক্ষে তার প্রস্তুতি হিসাবে আমরা এসেছি ময়দানে। আমরা দেখছিলাম, এখানে আমার সাথে আমাদের সিএস সাহেবও আছেন, ডিজি সাহেবও আছেন। তো আমাদের পার্টির তরফ থেকে এখানে সবাই আছেন, পার্টির প্রেসিডেন্টও আছেন, অন্যান্য সমস্ত কার্যকর্তারা। আমরা দেখছিলাম যে প্রস্তুতি কীরকম হচ্ছে, আবার আসবো আবার। তো এর জন্য এখানে আসা। Election result akhomani siming hasteni kwrwng kwrwng jagao ur patimani. Obo bai baksa samungno amchaigobo kiyamisa tonghalok deramani. Sa salgo samungno PS ni chaitokmung bai joto political party aro sijak nukjakrok bai baksa tong kwchang tongnani kokmalama pana songchajakha. Namaskar, jotono khulumo. Belai khe hambai, tini chini Samnu PS ni manoniyo thanani OC ni je uddog bai, je shanti sompriti tongnani bagwi je kaisa meeting rikha tini oro CPM, BJP, Tipra Motha. Chwng o elaka shanti sompriti ni bagwi je uddog lamani bagwi bono hambai. Independent News Channel ni nokphang Saikat Talapatra Bubagrano khuk hamya sagoi phunukmanino twiwi tini sa salgo Udaipur YTF ni bwkhaktwi thanago case rojakha bikha karak majra. Hastego chongbari result akhomani ulo CPM ni saka choprojakmani obo chorok BJP ni themrarok hinwi kok silsakha Jitendra Chaudhary. সহযোগিতায় আমরা প্রচারে মুখ্য বিষয় হিসেবে এনেছিলাম এবং এবারে নির্বাচনে যে ইস্যুটা সবচেয়ে মুখ্যভাবে কাজ করেছেও, যে এই ফলাফলে, ভোট ভাগাভাগির ফলে শাসক দল ক্ষমতায় পৌঁছার যে একটা সুযোগ পেয়েছে, গত 5 বছর আগে যে ভোট পেয়েছিল তার থেকে 11% ভোট কম পেয়েও নৈতিকভাবে তাদের পরাজয় হওয়ার পরও তারা এই ভাগাভাগির কারণে সিট কম হলেও গতবারের তুলনায় সংখ্যাগরিষ্ঠ পেয়েছেন। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি তাদের সেই ভূমিকা, গত 5টা বছর তারা যে কারণে জনগণ থেকে বিচ্ছিন্ন হয়েছিল, গত 5টা বছর যে কারণে ত্রিপুরা রাজ্য প্রচণ্ডভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছিল, শুধু ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ না, সারা দেশের মানুষের কাছে উদ্বেগের কারণ হয়ে দাঁড়িয়েছিল। এই কোনো প্রকারে এই ভোট ভাগাভাগির ফলে ক্ষমতা আসার পর আবার প্রথম দিন থেকেই, এখনো নতুন সরকার শপথ গ্রহণ করেনি, কিন্তু সংখ্যাগরিষ্ঠতা অর্জনের একেবারে সেই মুহূর্ত থেকেই সন্ত্রাস শুরু করে দিয়েছে। আজকে দুপুরবেলা আমরা এ বিষয়ে আমাদের রাজ্যের মুখ্য সচিব জে কে সিনহার কাছে আমরা তিনজন গিয়ে পার্টির তরফ থেকে একটা মেমোরেন্ডাম আমরা দিয়ে এসেছি এবং সেই মেমোরেন্ডামে বিভিন্ন মহকুমা থেকে প্রাপ্ত যে তথ্য এবং যে যতগুলো ঘটনা, তার নাম, ধাম, ঠিকানা দিয়ে আমরা ওনার কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করে এসেছি যে এই হলো তার ভলিউমিনাস এই নামগুলো একদম মহকুমা উল্লেখ করে কি ক্ষতি হয়েছে। তো এই ঘটনাগুলির মধ্যে যে সমস্ত বীভৎসতা হয়েছে আমি কয়েকটা উল্লেখ করতে চাইছি। প্রথমত, আপনারা জেনেছেন সেদিন ভোট গণনা তখনও মাঝামাঝি পথে। বিভিন্ন চ্যানেলে, ইলেকট্রনিক চ্যানেলে ভারতীয় জনতা পার্টি সংখ্যাগরিষ্ঠতা পাবে এরকম একটা ফোরকাস্ট শুরু হয়েছে, কিন্তু এটা দেরি নেই। সোনামুড়া মহকুমাতে আমাদের এক কমরেড, তিনি তখনও এই গণনা কেন্দ্রের ভেতরে, তার স্ত্রী যুবতী কমরেড, কমরেড মানি দে, অর্থাৎ তখনও ফল প্রকাশ হয়নি সবটা সোনামুড়ার, শুধু ট্রেন্ড। মেলাঘরে তারা একটা ভাড়া ঘরে থাকতেন, সেই ভাড়া ঘরে ঢুকে পেট্রোল ঢেলে পুরো বাড়ি জ্বালিয়ে দিয়েছে। Chukligo kwlai tongkwchang kwrwi takhuk bai bukhuk bulai toklai ongya twi khai kathalai tongnani bagwi chorok Tiprasa lukurokno haidok khlaikha Council of Tiprasa Hoda sa salgo press meet khlai. Khulumkha. Chwng tini Council of Tiprasa Hodani pokho theke chini sara rajyoni chini Tipra dopha, Tiprasa bosongni borok joto thani chwng koimung jakno muchugo je election result ongkhormani pore onek jagano nok sok laimani, bulai toklaimani ghotona bo chwng khwnai tongo, nugui tongo social media twi. Plus chini kunu kunu jaga rok khai sampradayik hai wngwi Khowaini Rajnagaro ghotona wngkha, wanjwi Tiprasa amtwi sentiment, communal fighting tan khainani amtwi rok bo nukjak tongo. Miya bo horo Udaipuro Killa rogo khalai wngwi khwnao, wansa Tiprasa phaikha, phaikha, phaikha hinwi chirikhok laiwi wanjwi rok kirijakha, chini borok bo kirijakha, amtwi khai chini bisingo ekta communal tension toiri khainani opoprochesta choli tongo. Abo chwng lokho khai tongo, amtwi osubho shokti rok jate poristiti sujuk nawi chini bosong bai wanjwi bosongni bisingo kuno rokom sampradayik sompriti binosto wngya twi abo chwng naichom ma tongnai okra chakra joto Tipra Mothani warrior rok, netribrindo, bibhinno level o jara tongnai rok, abo chwng abo je kuno mulya phano amtwi sorojontro jodi wng tongkhai abono chwng ma kasunai. Aboni phole chini matai soknani je sombhabona nukjak tongo tabuk, abono banchar khaina bagwino hoito kuno kona hoite sorojontro wng mano. Kaje chini dophano borokno saklai naio, abo belai khai chwng naichomnai ma tongnai, amtwi dhoronni kuno sorojontro wng tongkha, abono chwng bertho ma khainai. Hwnkhe tabuk santi bojai narwkna belai belaino dorkar. Election paikha, kwtal sorkar phaikha, Tipra Motha ekta shoktisali birodhi dol hisabe nukjakha, 13 ta seat manwi. Abo kisudin poreno Bubagra dagikha je joto 30 ta, 13 ta constituency ni MLA rok thangwi borok Bijoy Utsob khainai. Kaje o Bijoy Utsob bo khub susingkhol bhabe wngo, jate abono kendro khai kuno rokom kumni osubho shokti rok sujuk nawi kuno rokom oroi poroi toiri khaimaya twi ayang phaichungo naichom tongna bo ang koio. Bishes kore jara MLA ebong jara sikla bodolni jara netribrindo, buri bodolni netribrindo, kormochari, satro songothon, jara bedek songothon tongnai jotono ang koio. Aboni loge loge kwchak jara khai tongnai rok, kuphur jara khai tongnai rok chini borok bisingo borok bo kemni sorojontro jate yakung beraiya twi kemni kok bai khwnawi kunui kaham khe bujiya kuno rokom gujob jate sorokya twi kirimani habri jate habya twi jekhane jekhane amtwi. Tinini koktwma rok isuk jorano choyagwi naitongdi Borok Now. Khulumkha. Khulumkha chorokno lamsogo Borok Now ni salsani koktwma daio. Phaidi hinkhe tinini koktwmarok nai nailaino. Takalai bisini election go batai kaplai wngnairokno phainai 8 March Astabolo kaisa panani bisingtwi samai tanglojaknai. Aro oro phai manjak phainai hagarani PM Narendra Modi. মন্ত্রিসভার শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান। তো সেই উপলক্ষে এবার যেটা 2018-তে আসাম রাইফেলস গ্রাউন্ডে হয়েছিল, তো এইবার এটা আমাদের এই স্বামী বিবেকানন্দ ময়দানে এটা হতে যাচ্ছে এবং আমাদের সবার আদরণীয় এবং সবার প্রিয় আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আসছেন এই শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে। শুধু তাই নয়, আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজিও আসছেন এবং আমাদের গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি আসছেন এবং অন্যান্য যারা আমাদের যার লিডাররা আছেন সর্বভারতীয় স্তরে, ওনারাও আসবেন, বিভিন্ন মুখ্যমন্ত্রীরা আসবেন বিভিন্ন প্রদেশ থেকে। তো সেই উপলক্ষে তার প্রস্তুতি হিসাবে আমরা এসেছি ময়দানে। আমরা দেখছিলাম, এখানে আমার সাথে আমাদের সিএস সাহেবও আছেন, ডিজি সাহেবও আছেন। তো আমাদের পার্টির তরফ থেকে এখানে সবাই আছেন, পার্টির প্রেসিডেন্ট তো আছেন, অন্যান্য সমস্ত কার্যকর্তারা। আমরা দেখছিলাম যে প্রস্তুতি কীরকম হচ্ছে, আবার আসবো আবার, তো এর জন্য এখানে আসা। Election result akhomani siming hasteni kwrwng kwrwng jagao ur patimani. Obo bai baksa samungno amchaigobo kiyamisa tonghalok deramani. Sa salgo samungno PS ni chaitokmung bai joto political party aro sijak nujak rok bai baksa tong kwchang tongnani kokma lama pana songchajakha. Namaskar, jotono khulumo. Belai khe hambai, tini chini Samunu PS ni manoniyo thanani OC ni je uddog bai, je shanti sompriti tongnani bagwi je kaisa meeting rikha tini oro CPM, BJP, Tipra Motha. Chwng o elaka shanti sompriti ni bagwi je uddog lamani bagwi bono hambai. Independent News Channel ni nokphang Saikat Talapatra Bubagrano khuk hamya sagoi phunukmanino twiwi tini sa salgo Udaipur YTF ni bwkhaktwi thanago case rojakha bikha karak majra. Hastego chongbari result akhomani ulo CPM ni saka choprojakmani obo chorok BJP ni themrarok hinwi kok silchakha Jitendra Chaudhary. সহযোগিতায় আমরা প্রচারে মুখ্য বিষয় হিসেবে এনেছিলাম এবং এবারে নির্বাচনে যে ইস্যুটা সবচেয়ে মুখ্যভাবে কাজ করেছেও, যে এই ফলাফলে, ভোট ভাগাভাগির ফলে শাসক দল ক্ষমতায় পৌঁছার যে একটা সুযোগ পেয়েছে, গত 5 বছর আগে যে ভোট পেয়েছিল তার থেকে 11% ভোট কম পেয়েও নৈতিকভাবে তাদের পরাজয় হওয়ার পরও তারা এই ভাগাভাগির কারণে সিট কম হলেও গতবারের তুলনায় সংখ্যাগরিষ্ঠ পেয়েছেন। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি তাদের সেই ভূমিকা, গত 5টা বছর তারা যে কারণে জনগণ থেকে বিচ্ছিন্ন হয়েছিল, গত 5টা বছর যে কারণে ত্রিপুরা রাজ্য প্রচণ্ডভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছিল, শুধু ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ না, সারা দেশের মানুষের কাছে উদ্বেগের কারণ হয়ে দাঁড়িয়েছিল। এই কোনো প্রকারে এই ভোট ভাগাভাগির ফলে ক্ষমতা আসার পর আবার প্রথম দিন থেকেই, এখনো নতুন সরকার শপথ গ্রহণ করেনি, কিন্তু সংখ্যাগরিষ্ঠতা অর্জনের একেবারে সেই মুহূর্ত থেকেই সন্ত্রাস শুরু করে দিয়েছে। আজকে দুপুরবেলা আমরা বিষয়ে আমাদের রাজ্যের মুখ্য সচিব জে কে সিনহার কাছে আমরা তিনজন গিয়ে পার্টির তরফ থেকে একটা মেমোরেন্ডাম আমরা দিয়ে এসেছি এবং সেই মেমোরেন্ডামে বিভিন্ন মহকুমা থেকে প্রাপ্ত যে তথ্য এবং যে যতগুলো ঘটনা, তার নাম, ধাম, ঠিকানা দিয়ে আমরা ওনার কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করে এসেছি যে এই হলো তার ভলিউমিনাস এই নামগুলো একদম মহকুমা উল্লেখ করে কি ক্ষতি হয়েছে। তো এই ঘটনাগুলির মধ্যে যে সমস্ত বীভৎসতা হয়েছে আমি কয়েকটা উল্লেখ করতে চাইছি। প্রথমত, আপনারা জেনেছেন সেদিন ভোট গণনা তখনও মাঝামাঝি পথে। বিভিন্ন চ্যানেলে, ইলেকট্রনিক চ্যানেলে ভারতীয় জনতা পার্টি সংখ্যাগরিষ্ঠতা পাবে এরকম একটা ফোরকাস্ট শুরু হয়েছে, কিন্তু এটা দেরি নেই। সোনামুড়া মহকুমাতে আমাদের এক কমরেড, তিনি তখনও এই গণনা কেন্দ্রের ভেতরে, তার স্ত্রী যুবতী কমরেড, কমরেড মানি দে, অর্থাৎ তখনও ফল প্রকাশ হয়নি সবটা সোনামুড়ার, শুধু ট্রেন্ড। মেলাঘরে তারা একটা ভাড়া ঘরে থাকতেন, সেই ভাড়া ঘরে ঢুকে পেট্রোল ঢেলে পুরো বাড়ি জ্বালিয়ে দিয়েছে। Chukli o kwlai tong kwchang kwrwi takhuk bai bukhuk bulai toklai ongya twi khai kwthalai tongnani bagwi chorok Tiprasa lukurokno haidok khlaikha. Council Tiprasa Hoda sa salgo press meet khlai. Khulumkha. Chwng tini Council of Tiprasa Hodani pokho theke chini sara rajyoni chini Tipra dopha, Tiprasa bosongni borok joto thani chwng koimung jangno muchugo je election result ongmani pore onek jagano nok sok laimani, bulai toklaimani ghotona bo chwng khwnai tongo, nugwi tongo social media twi. Plus chini kunu kunu jaga rok khai sampradayik hai ni Rajnagar o ghotona wngkha, Tiprasa amtwi sentiment communal khainani nukjak tongo. Horo Udaipur o Killa rogo wngwi khwnao phaikha, phaikha, phaikha hinwi chini 10 borok kijakha. Chini bisingo ekta toiri khainani post tuli tongo. Abo chwng lokho khai osubho shokti rok poristiti sujuk nawi wanjwi bo kuno rokom sampradayik binosto wngya abo chwng naichom chakra joto thani warrior rok netribrindo bibhinno level o jara tongnai rok bo chwng abo je amtwi sorong khai abono chwng ma kasunai. Aboni phole chini matai soktani je sombhabona nukjak tongo tabuk, abono banchar khaina bagwino hoito kuno konar hoite sorojontro wng mano. Kaje chini dophano borokno saklai naio, abo lai khai chwng naichomnai ma tongnai, amtwi dhoroner kuno sorojontro wng tongkha, abono chwng bertho ma khainai. Hingkai tabuk santi bojai narwkna belai belai no dorkar. Election paikha, kwtal sorkar phaikha, Tipra Motha ekta shoktisali birodhi dol hisabe nukjakha, 13 ta seat manoi. Abo kisu din pore no bubagra dagikha je joto 30 ta, 13 ta constituency ni MLA rok thangwi borok Bijoy Utsob khainai. Kaje o Bijoy Utsob bo khub susingkhol bhabe wngo, jate abono kendro khai kuno rokom kumuni osubho shokti rok sujuk nawi kuno rokom oroi poroi toiri khaimaya twi ayang phaichungo naichom tongna bo ang koio. Bishes kore jara MLA ebong jara sikla bodolni jara netribrindo, buri bodolni netribrindo, kormochari, chhatro songothon, jara bedek songothon tongnai jotono ang koio. Aboni loge loge kwchak jara khai tongnai rok, kuphur jara khai tongnai rok chini borok bisingo borok bo kemni sorojontro jate yakung beraiya twi kemni kok bai khwnawi kunui kaham khe bujiya kuno rokom gujob jate sorokya twi kirimani habri jate habya twi jekhane jekhane amtwi. Tinini koktwma rok isuk jorano choyagwi naitongdi Borok Now. Khulumkha. Khulumkha chorokno lamsogo Borok Nowni salsani koktwma daio. Phaidi hinkhai tinini koktwmarok nainailaino. Taklai bisini election go batai kwplai wngnairokno phainai 8 March Astabolo kaisa panani bisingtwi samai tangrojaknai. Aro oro phai manjak phainai hagrani PM Narendra Modi. মন্ত্রিসভার শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান। তো সেই উপলক্ষে এবার যেটা 2018-তে আসাম রাইফেলস গ্রাউন্ডে হয়েছিল, তো এইবার এটা আমাদের এই বিবেকানন্দ ময়দানে এটা হতে যাচ্ছে এবং আমাদের সবার আদরণীয় এবং সবার প্রিয় আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী আসছেন এই শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে। শুধু তাই না, আমাদের সর্বভারতীয় সব জেপি নাড্ডাজিও আসছেন এবং আমাদের গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি আসছেন এবং অন্যান্য যারা আমাদের যারা লিডাররা আছেন সর্বভারতীয় স্তরে, ওনারাও আসবেন, বিভিন্ন মুখ্যমন্ত্রীরা আসবেন বিভিন্ন প্রদেশ থেকে। তো সেই উপলক্ষে তার প্রস্তুতি হিসাবে আমরা এসেছি ময়দানে। আমরা দেখলাম এখানে আমার সাথে আমাদের সিএস সাহেবও আছেন, ডিজি সাহেবও আছেন। তো আমাদের পার্টির তরফ থেকে এখানে সবাই আছেন, পার্টির প্রেসিডেন্ট তো আছেন, অন্যান্য সমস্ত কার্যকর্তারা। আমরা দেখছিলাম যে দাদা, কে মারছে? এমডিসি মারছে না? ওই যে। তার মানে মাথা এসি, তা সিকিউরিটি মারছে আমারে। দুইজন আইছে সিকিউরিটি। আমি ওখান থেকে পাক করে খাওয়াইয়া, ওখান থেকে বাড়ি যাইয়া, এসে তারা সিকিউরিটি আইয়া আমার বাড়ি মারছে। বিরোধী আপনারে জানে মারতে আসলো না? এই বিরোধী আমার জানে মারতাম। মারতে আসলো। মারতা, আমার মারতে পারছে না, সকল বার হয়েছে স্যার। আচ্ছা, কে মারছে আপনারে? মারছে কে? এসি সিকিউরিটি আর বিরোধী। Yang CRPF rok kun khaya. ए सर, घर को मार रहे, घर पे हमला कर रहे। ए सर, घर पे हमला कर रहे, देखो, घर पे हमला कर रहे। Nari, nari. Bo wansa mang, police rok bo wansa kun khaya borok no. Nari ko. Sini BJP Tiprasa rok khe swi mang, siya. BJP Tiprasa rok khe swi mang, siya. Ta wansa rok nukha, bagi hapkha. BJP Tiprasa rok khe swi. Aborok swi teklai bunani. Petrol nahari nok, building se hor nahari. Tamo he? MDC. MDC? Khod petrol nahari no, ungko nok sogi iki ko na khori kodo kharka, ang khod kharka, ngan thanga ano bo or bui kha. Ranjit. Ya ba khe na? Pura ya ba khe kono ri ko. Bangse, hat bangse, ওই দেখেন। রড দিয়া মারছে। রড দিয়া ওই যে ব্যান্ডেজ চলতেছে। Mala. उठाओ, उठाओ, अरे, दो आदमी चले ना। अरे, जाए ना, तुम लोग उठाओ। नहीं, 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 नहीं। तुम जाओ, संग नहीं। ए, या, बाइक ना, नहीं। बाइक। अरे, उठाओ ना। अरे, लेके जाओ ना उसको। लेके जाओ, लेके जाओ। गाड़ी में बैठो। अरे, इसका हाथ देखो तो उसका। अरे, क्या तुम ये? अरे, माथा धरो, माथा, माथा। ए, सानी। ओए, ओए, काम तो। দাদা, কে মারছে? এমডিসি মারছে না? ওই যে। তার মানে মাথা এসি, তা তা সিকিউরিটি মারছে আমারে, দুইজন আইছে সিকিউরিটি। আমি ওখান থেকে পাক করে খাওয়াইয়া, ওখান থেকে বাড়ি যাইয়া, এসে তারা সিকিউরিটি আইয়া আমার বাড়ি মারছে। বিরোধী আপনারে জানে মারতে আসলো না? এই বিরোধী আমার জানে মারতাম। মারতে আসলো। মারতাম, আমার মারতে পারছে না, সকল বার হয়েছে স্যার। আচ্ছা, কে মারছে আপনারে? মারছে কে? এলসি সিকিউরিটি আর বিরোধী। Yang CRPF rok kun khaya. ए सर, घर को मार रहे, घर पे हमला कर रहे। ए सर, घर पे हमला कर रहे, देखो, घर पे हमला कर रहे। Nari, nari. Bo wansa mang, police rok bo wansa kun khaya borokno, nari ko. Chini BJP Tiprasa rok khe swimang, siya. BJP Tiprasa rok khe swimang, siya. Ta wansa rok nukha, bagi hapkha. BJP Tiprasa rok khe swi. Aborok se tiklai bunani. Petrol nahari nok, building se hor nahari. Tamo he? MDC. MDC? Hor petrol nahari no. Ungko nok sogwi iki ko nai khori koto kharka, ang phut kharka, ngan thanga ano abo or bui kha. Ranjit. Ya ba khe na? Pura ya ba khe kono ri kha. Bangse, hat bangse, oi dekhen. Rod dia marse. Rod dia abo jo bandage chol. Mala. उठाओ, उठाओ, अरे, दो आदमी चलो ना। अरे, जाओ ना, तुम लोग उठाओ। नहीं, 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 नहीं। तुम जाओ, संग नहीं। ए, या, बाइक है ना, हमने? बाइक है। अरे, उठाओ ना। अरे, उधर लेके जाओ ना उसको। लेके जाओ, लेके जाओ। गाड़ी में बैठो। अरे, इसका हाथ देखो तो उसका। अरे, क्या तुम ये माथा धरो, माथा, माथा। ए, सानी, तुझे क्या धरो? ओए, ओए, কাম তো। দাদা, কে মারছে? MDC মারছে না? ওই যে। তারা অনেক মাথা ফাটা। এসি, তা সিকিউরিটি মারছে আমারে। দুইজন আইছে সিকিউরিটি। দেখেন। আমি ওখান থেকে পাক করে খাওয়াইয়া, ওখান থেকে বাড়ি যাইয়া, এসে তারা সিকিউরিটি আইয়া আমার বাড়ি মারছে। বিরোধী আপনারে জানে মারতে আসলো না? এই বিরোধী আমার জানে মারতাম। মারতে আসলো। মারতাম, আমার মারতে পারছে না, সকল বার হয়েছে স্যার। আচ্ছা, কে মারছে আপনারে? মারছে কে? এলসি সিকিউরিটি আর বিরোধী। Yang CRPF rok kun khaya. ए सर, घर को मार रहे, घर पे हमला कर रहे। ए सर, घर पे हमला कर रहे, देखो, घर पे हमला कर रहे। Nari, nari. Bo wansa mang, police rok bo wansa kun khaya borokno, nari ko. Chini BJP Tiprasa rok khe swimang, siya. BJP Tiprasa rok khe swimang, siya. Ta wansa rok nukha, bagi hapkha. BJP Tiprasa rok khe swi. Aborok se tiklai bunani. Petrol nahari nok, building se hor nahari. Tamo he? MDC. MDC? Hor petrol nahari no. Ungko nok sogwi iki ko nai khori koto kharka, ang phut kharka, ngan thanga ano abo or bui kha. Ranjit. Ya ba khe na? Pura ya ba khe kono ri kha. Bangse dekhen. Rod dia marse. Yo bandage chol. Mala. उठाओ, उठाओ, अरे, दो आदमी चलो ना। अरे, जाओ ना, तुम लोग उठाओ। नहीं, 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 नहीं। तुम जाओ, संग नहीं। ए, या, बाइक है ना, हमने? बाइक है। अरे, उठाओ ना। अरे, उधर लेके जाओ ना उसको। लेके जाओ, लेके जाओ। गाड़ी में बैठो। अरे, इसका हाथ देखो तो उसका। अरे, क्या तुम ये माथा धरो, माथा, माथा। ए, सानी, तुझे क्या धरो? ओए, ओए, काम तो। ए, चप्पल, चप्पल। দাদা, কে মারছে? এমডিসি মারছে না? ওই যে। তার মানে মাথা NC, NC, NC তা সিকিউরিটি মারছে আমারে। দুইজন আইছে সিকিউরিটি। দেখেন। আমি অন থেকে পাক করে খাওয়াইয়া, অন থেকে বাড়ি যাইয়া, এসে তারা সিকিউরিটি আইয়া আমার বাড়ি মাঝে বিরোধী আপনারে জানে মারতে আসলো না? এই বিরোধী আমার জানে মারতাম। মারতে আসলো। মারতা, আমার মারতে পারছে না, সকল বার হয়েছে স্যার। আচ্ছা, কে মারছে আপনারে? মারছে কে? এনসি সিকিউরিটি আর বিরোধী। Yang CRPF rok kun khaya. ए सर, घर को मार रहे, घर पे हमला कर रहे। ए सर, घर पे हमला कर रहे, देखो, घर पे हमला कर रहे। Nari, nari. Bo wansa mang, police rok bo wansa kun khaya borok no, nari ko. Chini BJP Tiprasa rok khe swimang, siya. BJP Tiprasa rok khe swimang, siya. Ta wansa rok nukha, bagi hapkha. BJP Tiprasa rok khe swi. Aborok se tiklai bunani. Petrol nahari nok, building se khor nahari. Tamo he? MDC. MDC? Khor petrol nahari no. Ungko nok sogi iki ko na khori koto kharka ang khut kharka ngan thanga ano bo or bui kha. Ranjit. Ya ba khe na? Pura ya ba khe ko nahari ko. Bangse, hat bangse, oi dekhen. Rod dia marse. Rod dia oi jo bandage chole. Mala. Khulumkha chorokno lamsogo borok nauni salsani koktwma daio. Phaidi hinkhai tinini koktwmarok nainailaino. Takalai bisini election go batai kapalai wngnairokno phainai 8 March Astabolo kaisa panani bisingtwi samai tanglojaknai. Aro oro phai manjak phainai hagarani PM Narendra Modi. মন্ত্রিসভার শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান। তো সেই উপলক্ষে এবার যেটা 2018-তে আসাম রাইফেলস গ্রাউন্ডে হয়েছিল, তো এইবার এটা আমাদের এই স্বামী বিবেকানন্দ ময়দানে এটা হতে যাচ্ছে এবং আমাদের সবার আদরণীয় এবং সবার প্রিয় আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আসছেন এই শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে। শুধু তাই নয়, আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজিও আসছেন এবং আমাদের গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি আসছেন এবং অন্যান্য যারা আমাদের যারা লিডাররা আছেন সর্বভারতীয় স্তরে, ওনারাও আসবেন, বিভিন্ন মুখ্যমন্ত্রীরা আসবেন বিভিন্ন প্রদেশ থেকে। তো সেই উপলক্ষে তার প্রস্তুতি হিসাবে ময়দানে আমরা দেখছিলাম, এখানে আমার সাথে আমাদের সিএম সাহেব আছেন, ডিজি সাহেব আছেন, তো আমাদের পার্টির তরফ থেকে এখানে সবাই আছেন, পার্টির প্রেসিডেন্ট তো আছেন, অন্যান্য সমস্ত কার্যকর্তারা। আমরা দেখছিলাম যে প্রস্তুতি কিরকম হচ্ছে, আবার আসবো আবার, তো এর জন্য এখানে আসা। Election result akhomani siming hasteni kwrwng kwrwng jagao ur patimani. Obo bai baksa samungno amchaigobo kiyamisa tonghalok deramani. Sa samungno PNC chaitokmung bai joto political party aro sijak nukjak rok bai baksa tong kwchang tongnani kokma lama pana songchajakha. Namaskar, jono khulumo. Belai khe hambai. Tini chini Samnu PS ni mananiyo thanani OC ni je uddog bai je shanti sompriti tongni bagwi je kaisa meeting rikha tini oro CPM, BJP, Tipra Motha. Chwng o elaka shanti sompriti bagwi je uddog lamani bagwi bono hambai. Independent News Channel ni nokphang Saikat Talapatra bubagrano khuk hamya sagwi phunukmanino twiwi ni bwkhakto case rwjakha kwrakma. Bari result CPM ni sakni obo chorok BJP ni themrarok hinwi kok silchakha Jitendra Chaudhary. সহযোগিতায় আমরা প্রচারে মুখ্য বিষয় হিসেবে এনেছিলাম এবং এবারে নির্বাচনে যে ইস্যুটা সবচেয়ে মুখ্যভাবে কাজ করেছেও যে এই ফলাফলে ভোট ভাগাভাগির ফলে শাসক দল ক্ষমতায় পৌঁছার যে একটা সুযোগ পেয়েছে, গত 5 বছর আগে যে ভোট পেয়েছিল তার থেকে 11% ভোট কম পেয়েও নৈতিকভাবে তাদের পরাজয় হওয়ার পরও তারা এই ভাগাভাগির কারণে সিট কম হলেও গতবারের তুলনায় সংখ্যাগরিষ্ঠ পেয়েছেন। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি তাদের সেই ভূমিকা, গত 5টা বছর তারা যে কারণে জনগণ থেকে বিচ্ছিন্ন হয়েছিল, গত 5টা বছর যে কারণে ত্রিপুরা রাজ্য প্রচণ্ডভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছিল, শুধু ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ না, সারা দেশের মানুষের কাছে উদ্বেগের কারণ হয়ে দাঁড়িয়েছিল। এই কোনো প্রকারে এই ভোট ভাগাভাগির ফলে ক্ষমতা আসার পর আবার প্রথম দিন থেকেই, এখনো নতুন সরকার শপথ গ্রহণ করেনি, কিন্তু সংখ্যাগরিষ্ঠতা অর্জনের একেবারে সেই মুহূর্ত থেকেই সন্ত্রাস শুরু করে দিয়েছে। আজকে দুপুরবেলা আমরা এ বিষয়ে আমাদের রাজ্যের মুখ্য সচিব জে কে সিনহার কাছে আমরা তিনজন গিয়ে পার্টির তরফ থেকে একটা মেমোরেন্ডাম আমরা দিয়ে এসেছি এবং সেই মেমোরেন্ডামে বিভিন্ন মহকুমা থেকে প্রাপ্ত যে তথ্য এবং যে যতগুলো ঘটনা, তার নাম, ধাম, ঠিকানা দিয়ে আমরা ওনার কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করে এসেছি যে এই হলো তার ভলিউমিনাস এই নামগুলো একদম মহকুমা উল্লেখ করে কি ক্ষতি হয়েছে। তো এই ঘটনাগুলির মধ্যে যে সমস্ত বীভৎসতা হয়েছে আমি কয়েকটা উল্লেখ করতে চাইছি। প্রথমত, আপনারা জেনেছেন সেদিন ভোট গণনা তখনও মাঝামাঝি পথে, বিভিন্ন চ্যানেলে, ইলেকট্রনিক চ্যানেলে ভারতীয় জনতা পার্টি সংখ্যাগরিষ্ঠতা পাবে এরকম একটা ফোরকাস্ট শুরু হয়েছে, কিন্তু এটা দেরি নেই। সোনামুড়া মহকুমাতে আমাদের এক কমরেড, তিনি তখনও এই গণনা কেন্দ্রের ভেতরে, তার স্ত্রী যুবতী কমরেড, কমরেড মানি দে, অর্থাৎ তখনও ফল প্রকাশ হয়নি সবটা সোনামুড়ার, শুধু ট্রেন্ড। মেলাঘরে তারা একটা ভাড়া ঘরে থাকতেন, সেই ভাড়া ঘরে ঢুকে পেট্রোল ঢেলে পুরো বাড়ি জ্বালিয়ে দিয়েছে। Chukligo kwlai tongkwchang kwrwi takhuk bai bukhuk bulai toklai ongya twi khai kathalai toknani bagwi chorok Tiprasa lukurokno haidok khlaikha Council of Tiprasa Hoda sa salgo press meet khlai. Khulumkha. Chwng tini Council of Tiprasa Hodani পক্ষ থেকে chini sara rajyoni chini Tipra dopha, Tiprasa bosongni borok joto thani chwng koimung jano muchungo je election result ongkhorni pore onek jagano nok toklaimani, bulai toklaimani ghotona bo chwng khwnai tongo, nugwi social media twi. Kunu kunu jaga hai Rajnagaro wanjwi Tiprasa men jing tan khainai nukjak bo horok khalai wngwi khwnao. Wansa Tiprasa phaikha, phaikha, phaikha hinwi chirikhoklaiwi wanjwi rok kirijakha, chini borok bo kirijakha, amtwi khai chini bisingo ekta communal tension toiri khainani opoprochesta choli tongo. Abo chwng lokho khai tongo, amtwi osubho shokti rok jate poristiti sujuk nawi chini bosong bai wanjwi bosongni bisingo kuno rokom sampradayik sompriti binosto wngya twi abo chwng naichom ma tongnai okra chakra joto Tipra Mothani warrior rok, netribrindo, bibhinno level o jara tongnai rok, abo chwng abo je kuno mulya phano amtwi sorojontro jodi wng tongkhai abono chwng ma kasunai. Aboni phole chini matai soktani je sombhabona nukjak tongo tabuk, abono banchar khaina bagwino hoito kuno kona hoite sorojontro wng mano. Kaje chini dophano borokno saklai naio, abo belai khai Omo chwng naichomnai ma tongnai, amtwi dhoroner kuno sorojontro wng tongkha, abono chwng bertho ma khainai. Hwnkhe tabuk shanti bojai narwkna belai belai no dorkar. Election paikha, kwtal sorkar phaikha, Tipra Motha ekta shoktisali birodhi dol hisabe nukjakha, 13 ta seat manoi. Abo kisu din pore no bubagra dagikha je joto 30 ta, 13 ta constituency ni MLA rok thangwi borok Bijoy Utsob khainai. Kaje o Bijoy Utsob bo khub susingkhol bhabe wngo, jate abono kendro khai kuno rokom kumni osubho shokti rok sujug nawi kuno rokom oroi poroi toiri khaimaya twi ayang phaichungo naichom tongna bo ang koio. Bishes kore jara MLA ebong jara sikla bodolni jara netribrindo, buri bodolni netribrindo, kormochari, chhatro songothon, jara bedek songothon tongnai jotono ang koio. Aboni loge loge kwchak jara khai tongnai rok, kuphur jara khai tongnai rok chini borok bisingo, borok bo kebni sorojontro jate yakung beraiya twi kebni kok bai khwnawi kunoi kaham khe bujiya, kuno rokom gujob jate sorokya twi, kirimani habri jate habya twi, jekhane jekhane amtwi. Tinini koktwma rok isuk jorano choyagwi naitongdi Borok Now. Khulumkha. Khulumkha chorokno lamsogo Borok Now ni salsani koktwma daio. Phaidi hinkhe tinini koktwma rok nai nailaino. Takalai bisini election go batai kaplai wngnai rokno phainai 8 March Astabolo kaisa panani bisingtwi samai tangrojaknai. Aro oro phai manjak phainai hagarani PM Narendra Modi. মন্ত্রিসভার শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান। তো সেই উপলক্ষে এবার যেটা 2018-তে আসাম রাইফেলস গ্রাউন্ডে হয়েছিল, তো এইবার এটা আমাদের এই স্বামী বিবেকানন্দ ময়দানে এটা হতে যাচ্ছে। এবং আমাদের সবার আদরণীয় এবং সবার প্রিয় আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আসছেন এই শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে। শুধু তাই নয়, আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডা এবং আমাদের গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি আসছেন এবং অন্যান্য যারা আমাদের যারা লিডাররা আছেন সর্বভারতীয় স্তরে, ওনারাও আসবেন, বিভিন্ন মুখ্যমন্ত্রীরা আসবেন বিভিন্ন প্রদেশ থেকে। তো সেই উপলক্ষে তার প্রস্তুতি হিসাবে আমরা এসেছি ময়দানে। আমরা দেখছিলাম, এখানে আমার সাথে আমাদের সিএস সাহেবও আছেন, ডিজি সাহেবও আছেন। তো আমাদের পার্টির তরফ থেকে এখানে সবাই আছেন, পার্টির প্রেসিডেন্ট আছেন, অন্যান্য সমস্ত কার্যকর্তারা। আমরা দেখছিলাম যে প্রস্তুতি কিরকম হচ্ছে, আবার আসবো আবার, তো এর জন্য এখানে আসা। Election result akhomani siming hasteni kwrwng kwrwng jagao ur patimani. Obo bai baksa samungno amchaigobo kiyamisa tonghalok deramani. Sa salgo samungno PS ni chaitokmung bai jo political party sijak nukjak rok bai tong kwchang tongnani songcha. Namaskar. PS ni yo ti tongnani bagwi je kaisa meeting rikha tini oro CPM, BJP, Tipra Motha. Chwng o elaka shanti sompriti ni bagwi je uddog lamani bagwi bono hambai. Independent News Channel ni nokphang Saikat Talapatra bubagrano khuk hamya sagoi phunukmanino twiwi tini sa salgo Udaipur YTF ni bwkhaktwi thanago case rojakha bikha karak majra. Hastego chongbari result akhomani ulo CPM ni saka choprojakmani obo chorok BJP ni themrarok hinwi kok silchakha Jitendra Chaudhary. সহযোগিতায় আমরা প্রচারে মুখ্য বিষয় হিসেবে এনেছিলাম এবং এবারে নির্বাচনে যে ইস্যুটা সবচেয়ে মুখ্যভাবে কাজ করেছেও যে এই ফলাফলে, ভোট ভাগাভাগির ফলে শাসক দল ক্ষমতায় পৌঁছার যে একটা সুযোগ পেয়েছে, গত 5 বছর আগে যে ভোট পেয়েছিল তার থেকে 11% ভোট কম পেয়েও নৈতিকভাবে তাদের পরাজয় হওয়ার পরও তারা এই ভাগাভাগির কারণে সিট কম হলেও গতবারের তুলনায় সংখ্যাগরিষ্ঠ পেয়েছেন। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি, তাদের সেই ভূমিকা, গত 5টা বছর তারা যে কারণে জনগণ থেকে বিচ্ছিন্ন হয়েছিল, গত 5টা বছর যে কারণে ত্রিপুরা রাজ্য প্রচণ্ডভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছিল, শুধু ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ না, সারা দেশের মানুষের কাছে উদ্বেগের কারণ হয়ে দাঁড়িয়েছিল। এই ভোট ভাগাভাগির ফলে ক্ষমতা আসার পর আবার প্রথম দিন থেকেই, এখনো নতুন সরকার শপথ গ্রহণ করেনি, কিন্তু সংখ্যাগরিষ্ঠতা অর্জনের একেবারে সেই মুহূর্ত থেকেই সন্ত্রাস শুরু করে দিয়েছে। আজকে দুপুরবেলা আমরা এ বিষয়ে আমাদের রাজ্যের মুখ্য সচিব জে কে সিনহার কাছে আমরা তিনজন গিয়ে পার্টির তরফ থেকে একটা মেমোরেন্ডাম আমরা দিয়ে এসেছি এবং সেই মেমোরেন্ডামে বিভিন্ন মহকুমা থেকে প্রাপ্ত যে তথ্য এবং যে যতগুলো ঘটনা, তার নাম, ধাম, ঠিকানা দিয়ে আমরা ওনার কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করে এসেছি যে এই হলো তার ভলিউমিনাস এই নামগুলো, একদম মহকুমা উল্লেখ করে কি ক্ষতি হয়েছে। তো এই ঘটনাগুলির মধ্যে যে সমস্ত বীভৎসতা হয়েছে, আমি কয়েকটা উল্লেখ করতে চাইছি। প্রথমত, আপনারা জেনেছেন, সেদিন ভোট গণনা তখনও মাঝামাঝি পথে। বিভিন্ন চ্যানেলে, ইলেকট্রনিক চ্যানেলে ভারতীয় জনতা পার্টি সংখ্যাগরিষ্ঠতা পাবে, এরকম একটা ফোরকাস্ট শুরু হয়েছে। কিন্তু এটা দেরি নেই, সোনামুড়া মহকুমাতে আমাদের এক কমরেড, তিনি তখনও এই গণনা কেন্দ্রের ভেতরে, তার স্ত্রী যুবতী কমরেড, কমরেড মানি দে, অর্থাৎ তখনও ফল প্রকাশ হয়নি সবটা সোনামুড়ার, শুধু ট্রেন্ড। মেলা একটা ভাড়া ঘরে থাকতেন, সেকে পেট্রোল ঢেলে পুরো বাড়ি জ্বালিয়ে দিয়েছে। Chukli kwlai kwchang kwrwi takhulai toklai ongya twi khai kwthalai tongnani bagwi chorok Tiprasa lukurokno haidok khlaikha Council of Tiprasa Hoda sa salgo press meet khlai. Khulumkha, chwng tini Council of Tiprasa Hodani pokho theke chini sara rajyoni chini Tipra dopha, Tiprasa bosongni borok joto thani chwng koimung janma muchugo je election result ongkhormani pore onek jagano nok soklaimani, bulai toklaimani ghotona bo chwng khwnai tongo, nugui tongo social media twi. Plus chini kunu kunu jaga rok khai sampradayik hai wngwi Khowaini Rajnagar o ghotona wngkha, wanjwi Tiprasa amtwi sentiment, communal fighting tan khainani amtwi rok bo nukjak tongo. Miya bo horo Udaipur o Killa rogo kharlai wngwi khwnao. Wansa Tiprasa phaikha, phaikha, phaikha hinwi chirikhoklaiwi wanjwi rok kirijakha, chini borok bo kirijakha, amtwi khai chini bisingo ekta communal tension toiri khainani opoprochesta choli tongo. Abo chwng lokho khai tongo, amtwi osubho shokti rok jate poristiti sujuk nawi chini bosong bai wanjwi bosongni bisingo kuno rokom sampradayik sompriti binosto wngya twi abo chwng naichom ma tongnai okra chakra joto Tipra Mothani warrior rok, netribrindo, bibhinno level o jara tongnai rok, abo chwng abo je kuno mulya phano amtwi sorojontro jodi wng tongkhai abono chwng ma kasunai. Aboni phole chini matai soktani je sombhabona nukjak tongo tabuk, abono banchar khaina bagwino hoito kuno konar hoite sorojontro wng mano. Kaje chini dophano borokno saklai naio, abo belai khai chwng naichomnai ma tongnai, amtwi dhoroner kuno sorojontro wng tongkha, abono chwng bertho ma khainai. Hingkai tabuk santi bojai narwkna belai belaino dorkar. Election paikha, kwtal sorkar phaikha, Tipra Motha ekta shoktisali birodhi dol hisabe nukjakha, 13ta seat manoi. Abo kisu din pore no bubagra dagi kha je joto 30 ta, 13 ta constituency ni MLA rok thangwi borok Bijoy Utsav khainai. Kaje o Bijoy Utsav bo khub susingkhol bhabe wngo, jate abono kendro khai kuno rokom kumni osubho shokti rok sujug nawi kuno rokom oroi poroi toiri khaimaya twi ayang phaisingo naichom tongna bo ang koio. Bishes kore jara MLA ebong jara sikla bodolni jara netribrindo, buri bodolni netribrindo, kormochari, chhatro songothon, jara bedek songothon tongnai jotono ang koio. Aboni loge loge kwchak jara khai tongnai rok, kuphur jara khai tongnai rok chini borok bisingo, borok bo kebni sorojontro jate yakung beraiya twi kebni kok bai khwnawi kunui kaham khe bujiya kuno rokom gujob jate sorokya twi kirimani habri jate habya twi jekhane jekhane amtwi. Tinini koktwma rok isuk jorano. Tei Tripura joto hasteni joto lukurokno borokno bo hambai rwo. Chwngno kwplai khaimani bagwi. Tei chwngno vote rinai bongno bo hambai rwo. Jara vote riya sara Tripura hasteni borokrokni, borokno chwng hambai rwo. Tei chwng joto o Tripura hasteni lukurokno ang koina muchungo je o Tripura hasteno kwchang sotok, kwchang boyar sip tonna bagwi sak bai sak wnglaiyaui. Chwng thansa khaiwi chwng tongnani bagwi chwng jara mwtwi wngnairok borokno ang bishes khe koio, mwtwi ja ja wngkha mwthak bai sidi. Chini Tripura hasteno boyar thanda khai tondi. Bohut luksan wngkha, bohut khoti wngkha. Chwng bai chwngno chwng YouTube rogo nukha, news rogo nukha, rubber bagan sokchajakha, nok huk swbai baijak baikha, dugan nok swbai baikha, malkhung swbaijak baikha, pukhuri o mango bithi rikha, mwtwi chaya, tabuk jotono mwthak baidi, ja ja wngkha wngkha, tabuk jotono nong koio, norok jotono mwthakna bagwi chwng bayap chari thik narinai, sak bai sak chwng tonglainai, kwchang boyar sipsai tonglainai, aboni bagwino ang miya Maharaj Bubagra Pradyut Kishore jini bono bai thangwi malaikha, malai ang je Tripura hasteni je nungmani, je tungkhlai tonglaimani, bono chwng mwthaklaina bagwi bo bai thangwi malai kokrok salaikha. Bo bo sao je Tripura hasteni je tungkhlai laimani, jara phano miyani pore jara khainai, jara violence khainai borokno thansa khaiwi chwng bubagra bai mili laiwi chwng nailainai hinwi salaijakha. Bobo message rina kok tongmani, message rikhana hai kha khaio. Ang aboni bagwino tini o jaga phaiwi norokno ang message rina bo phaimani. Je wngkha wngkha, chwng tabuk kwchang kwchang boyar sipsawi chwng thansa khe tonglaima bagwino ang joto lukurokno ang koinai. Hambai. Tei tabuk chini MDC, chini Dakotor Bidyut Debbarma bo nong bwskango sanai. Hambai. Hambai tini chini media tei social media ni adong songno norokni bisingtwi khlai Tripura hasteo hambai tei hambai ni bisingtwi phano sak bai sak chini borok bai borok, bodol bai bodol, party bai party hinwi bulai laiwi tonglaimani, o aborokno mwthaknani bagwi, koinani bagwi chwng tini Jonojati Morchani President totha MLA chini Bikash Debbarma bai oro nongni bwskang phainani nangkha. Kok khai somosto Tripura rajyoni borok rokno chwng hambai, je voters rokno, officer rokno, arokha doptorno, bishes khlai norok media person, social media rokno, norokno hambai mario taibo. Tabuk forget the past hinwi je wngmani wngkha, election thango, election phaio, khomota phaio, khomota thango. BJP ekok babe Jonojati Morchani netritwe jonojati MLA tei as a whole party ni bisingo joto MLA rokno twiwi chwng je IPFT bai BJP 34 ta chwng MLA mankha 60 ta ni bisingo, abo joto Tripura basino hambai. Aboni bisingtwi phano, tabuk phano CPM, Congress, BJP, Tipra Motha hinai sak baksai walaiwi je rubber bagan tano, chini nok rok swbaio, nok rok sokchao, abo rok chaya, abo bondo khlainani uchit. Hinkhe tabuk sorkar oath taking khlaibai, montritto gothon khlaibai kha hinkhe je borok rokni nok sokchajagwi bongni Aadhaar card, voter I card, somosto dolil potro ses wngkha, borokno chwng khlai rinani bagwi chwng Jonojati Morcha rok tini bo chwng meeting khlai uddog najak. Hinkhe abo je borokni nok swbaijak kha, borokno sorkarni bisingtwi khlai Prime Minister Awas Yojana ni nok rok riwi de chwng bongni tongthai thaino thik khlai man, tamni bagwi hinkhe i kwchang jora laiwi taisa kai watwi phainai borokni tongthai rok nango aboni bagwi. Hinkhe tabuk se borok machaya manungya, tabuk twi manthokya ni jora hinkhe ba in jorao joto borok rok je violence attitude je kechekereng wngmani rokno abo mwthaknani nango. Chwng oro o tendency chini boisisto hai wngkha khe chaya, election lai khaino kwplai wngnairok sotru pokhono bunani toknani o attitude, o tendency rok chwng bad dilainani nango. Tabuk chwng nugo Tipra Mothani borok rok BJP ni sai saiwi abo dukurimani tongo. BJP bo jodi Tipra Mothano sai saiwi jodi disturb khlai kha khe abo chaya. Tipra Motha wngthong, BJP wngthong, ba IPFT wngthong, Congress, CPM wngthong, omtwi chaya. Tabuk jehetu Election Commission ni thani joto prashason ba sorkar gothon kwrwi kho, Home Minister tabuk daitto hwnkhe police prashason daitto ya. Tabuk borok, netritto borok, grassroot level ni toma panchayat level hoite MLA, MP porjonto, MDC porjonto, bongni dayi somajni borok chini je bulainai toklainai borok chini buphayung, chini abohai rokno control khlaina hwnkhe sorkarni prashason, sorkarni bichar khlainai rok control khlaiya phano chwng rok MLA tongnai, MDC tongnai, podadhikar bole protekta party ni jeta tongnai rokni daitto, norok je social media norokni bo daitto, jahate gujob riya. Je bulai toklai wngmani jagao, bishes khlai paharo hwnkhe Tipra Motha bai BJP Jonojati Morcha rokni bwkha kheklai tongkha. O abono Bubagrani thanino chini MLA tai Jonojati Morchani president thangwi salaiwi chwng bahai khlai abono khosori mani samani jagao baksa jodibo negative khlaikha, abo negative ya, abono chwng positive hinani nango. Je baksa rumor wngkha ba phone rok khlai horo chini oroni MLA bo wngkoni Tipra Motha bai thangwi yak bilina naio rok hinmani abo haiya, abo gujob khlainai khlai tongo. Tipra Mothani samung Tipra Motha khlainai, BJP ni samung BJP khlainai. Oro chini samung chwng khlai tongkha, chwng majority manwi chwng sorkar gothon khlaikha. Hai phano chwng khnamani bwswk twi sotto norok teibo sinai je miya 4tani flight o Bubagra Delhi ni BJP neta rok bai malainani hinwi thango hino. Khe chini Doctor Hemanta Biswa Sarma bo Assam ni simi oro khapro phaiwi kok onek jukti salaikha. Mudda kok Delhi wngthong, North East ni leadership wngthong, chini Tripura rajyoni Pradesh ni wngthong, chwng Jonojati Morcha wngthong. Je negative tongmani chwng positive ma khlainai, chini bwkha kheklai tongmani chwng thik ma khlainai. Chini tendency, chini boisisto hai wngna uchit ya je sorkar phaikha kheno nok sok di, omtwi khlai di, abono chwng bondo khlaina nango. 2018 salo BJP sorkar phai phano yasku phungsa phano kokya, tabukbo chwng challenge o thang tongo. Montri sabha gothon khlaimani ulo tai kunu din phano oboni swkang wngthong chwng party nai tongo. Montri sabha gothon khlaimani ulo prasasonni bisingtwi khlai party involve khlaiwi, jahate khlai zero violence khlaina bagwi chwng daitto nai tongo. Tini chini meeting tongo, gono gono chini district level, mondol level o choli tongnai. Aboni bagwino norok arokha doptorni loge loge Onek somoi sao je media is the fourth pillar of the society. Tabukni jora hwnkhe electioneering system o hwnkhe media is the first pillar of the society. Norokni bisingo je bui bwkha khegwi tongmani je gujob wngyawi obo hai wngya bole saka hwnkhe abo stop wngnani chwng abo work together, plan together, think together, develop together khlaikha hwnkhe best nongni bisingtwi obono na chwng sajao. Hambai. Khoti wngmani list district wise chini phai tongo, kintu abono borokni bumung, buphani bumung, nok, rubber bagan, tamo tamo bini khoti wngkha, khanani bising sokpaikha hwnkhe chini prosason oath taking ni ulo khe chwng montri sabhao chwng abo submit khlai rinai Jonajati Morcha rokni leader ni bisingtwi. Khe party level ni bo choli tongo, Jonajati Morcha ni bisingtwi bo chini o list choli tongo. Tabuk hwnkhe bishesh khlai Takarjola, Charilam, Golaghati, Khowai, Krishnapur, Simnao kisa kom tongo. Hwnkhe omtwi khlaiwi, mane Khowai ni bisingo Asrambari, nini Brindaban Ghat rok hai jaga rogo omtwi wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi no chwng hisab chwng likhito collection khlai tongo. Tabuk porjonto detail chwng maya kho, verbally hisab abo bai wngya, chwng likhito approve khlaiwi chwng jephru aphuru no chwng black and white joto chwng written form o submit khlai mannai. Haichungo sai thangkha je, Bubagra bo thangkha Delhi o BJP ni leader kok sana hwnwi. Hwnkhe je montri sabhani swkang ki obo bo, je thangmani karon tamo bagwi thanglaikha, tamo bagwi kok salaijak. Thangnani sombhabona to tong. Haikhe montri sabha o da Tipra Siddhanto to chwng oro ba chini MLA, ang MDC ni chini yago ya abo. Rok, including North East ni je Chief Minister Hemanta Biswa Sarma borokni level o discussion khlaiwi abo Tipra Motha bai BJP de thansa khlai sorkar wngnai abo bongni bepar. Kintu tini porjonto chwng je sio, jotono sio, BJP ekano IPFT bai BJP. Tipra Motha sorkar gothon se tam dorkar tongba, abo public ni reaction. Aboni bising khwi phano phainai salo chwng Congress bai CPM ni zero khlaiwi regional political party bai agebo IPFT bai tongo. Hingkai tabuk, abo, Tipra Motha bai chwng tongnai hinwi Delhi wala rok jodi saka hwnkhe Nadda ji song ba Home Minister, chini Prime Minister saka hwnkhe chwng sanani mungsa kwrwi. Kintu tabuk hwnkhe IPFT bai BJP simino sorkar gothon khlai mano, hwnkhe Tipra Motha sara phano sorkar gothon chwng khlai mano. Hwnkhe phainai salo, BJP pahar wngthong, somotol wngthong, taibo mojbut wngwi kasanai. Tani mangwi hingkai phainai salo chini tai kaitham election tongkho. Abo wngkha by election, duita seat o ADC ni, village committee election, parliament election. I election nogo BJP kaham khlai abo performance taibo rinai. BJP bujikha tabuk je paharo Jonojati Morcha chini Bikash Debbarma totha tabuk MLA ni netritwe, bini presidentship ni netritwe, BJP jonojati kwrwi hingkai taklai, BJP sorkar chwng phai manya. I abono disa narwgwi phainai salo BJP no jonojati no taibo response and respect rinai, taibo chwngno as a whole North East o, whole India o respect ri tongo. Oboni bagwi no jonojati ni bisingo teibo kaham. Kintu pass wngmani jaga percentage kom. Hingkai aboni bising hingkai tabuk, chini abo oro o hingkai, chini borok bai chini borok kisisa kha kheklemani jagao mankha hingkai abo chwngno winner. Abo i jinis rok abo manage khlainai. Jemon Agartala 6o chini Papia Dotto bai chini Sudip Barman ni abo BJP ni no joto total result. Ba Ashish Saha bai chini Doctor Manik Saha ni ibo abo joto BJP ni no. Hinkhe chini abo Tinku Rai bai Ranjan Sinha ni abo joto BJP ni no. Abo kicha wngkha, abo manage khlaiya no. BJP damage control khlainani master no. Modi hai to mumkin hai, jotono sambhob BJP ni pokkhe. Hambai. Khulumkha chorokno lamsogo Borok Now ni salsani koktwma daio. Phaidi hinkhe tinini koktwmarok nai nailaino. Taklai bisini election go batai apply wngnairokno phainai 8 March Astabolo kaisa panani bisingtwi samai tanglojaknai. Aro oro phai manjak phainai hagarani PM Narendra Modi. মন্ত্রিসভার শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান। তো সেই উপলক্ষে এবার যেটা 2018-তে আসাম রাইফেলস গ্রাউন্ডে হয়েছিল, তো এইবার এটা আমাদের এই স্বামী বিবেকানন্দ ময়দানে এটা হতে যাচ্ছে এবং আমাদের সবার আদরণীয় এবং সবার প্রিয় আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আসছেন এই শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে। শুধু তাই নয়, আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজিও আসছেন এবং আমাদের গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি আসছেন এবং অন্যান্য যারা আমাদের যারা লিডাররা আছেন সর্বভারতীয় স্তরে, ওনারাও আসবেন, বিভিন্ন মুখ্যমন্ত্রীরা আসবেন বিভিন্ন প্রদেশ থেকে। তো সেই উপলক্ষে তার প্রস্তুতি হিসেবে আমরা এসেছি ময়দানে। আমরা দেখছিলাম এখানে আমার সাথে আমাদের সিএস সাহেব আছেন, ডিজি সাহেবও আছেন। তো আমাদের পার্টির তরফ থেকে এখানে সবাই আছেন, পার্টির প্রেসিডেন্ট আছেন, অন্যান্য সমস্ত কার্যকর্তারা। আমরা দেখছিলাম যে প্রস্তুতি কিরকম হচ্ছে, আবার আসবো। তো এর জন্য এখানে আসা। Election result akhomani siming hasteni kwrwng kwrwng jagao ur patimani. Obo bai baksa samungno amchaigo bo kemisa tonghalok deramani. Sa salgo samungno PS ni simung bai joto palwi upolokhe baksa chang tongnani songcha. Namaskar khulumo. Khe hambai, samungno PS ni manoniyo je uddog bai shanti bai kaisa meeting rikha tini oro PM, DG ha. Sompriti ni bagwi bono hambai. News channel ni nokpatra bobo hamya no tini sa salgo PF ni nago bikha. Hastego chongbari result akhomani ulo CPM ni saka choprojakmani obo chorok BJP ni themrarok hinwi kok silsakha Jitendra Chaudhary. সহযোগিতায় আমরা প্রচারে মুখ্য বিষয় হিসেবে এনেছিলাম এবং এবারে নির্বাচনে যে ইস্যুটা সবচেয়ে মুখ্যভাবে কাজ করেছেও, যে এই ফলাফলে, ভোট ভাগাভাগির ফলে শাসক দল ক্ষমতায় পৌঁছার যে একটা সুযোগ পেয়েছে, গত 5 বছর আগে যে ভোট পেয়েছিল তার থেকে